Abang, Apa sih tuh? Bang, Kenapa lu senang banget kayaknya? Neng hamil, Bang. Bener lu. Seneng banget. Lu ngerti kagak bacanya? Ini garis doang nih. Garisnya dua ya, Bang. Kalau garis dua hamil. Iya. Kalau garis, oh alhamdulillah gua punya juga jagoan akhirnya. Iya, alhamdulillah, Bang. Saben hari gua ituin ikan doang, akhirnya punya jagoan. Alhamdulillah ya, Kira-kira Bang, kapan? ya. Hah? Lahiran besok. Buset, besok, emangnya Neng cebong langsung brojol. Oh ya, Nah, 9 bulan lu beda, Neng. Kayak cewek-cewek lain besok langsung brojol. Pantesan ya, Bang, kemarin tuh Neng mual-mual mulu. Udah gitu pengennya mangga, pengennya kelapa. Banyak dah Neng pengen-pengen mulu. Banyak banget pengennya. Terus nih Neng maunya apa nih? Kelapa? Nggak. Apa mangga? Terus kalau lu nggak mau, maunya apa? Neng maunya badut. Bujuk. Lu yang bener aja lah. Badut. Baru ketahuan aja lu minta badut, Neng. Ya udah, Bang, biarin, Neng maunya badut. Pokoknya maunya malam ini harus kudu ada pakai tanda seru. Buset. Setahu gua titik gak ada tanda serunya. Ini pakai tanda seru biar beda. Oh, oke, udah. Kalau begitu, ayo. Jalan ya, Bang, ya. Iya, nanti cariin badut model kayak gimana? Yang badannya gede, kecil, Yang hidungnya merah-merah. Kayak gue dong. Iya. Udah, Ya udah. cariin dulu ya. Mau ke pos Udah, ronda. tungguin ya. Ya udah, lu diam-diam aja di sini sembari nonton film Ini no. dulu ah. Ya, Dah. Assalamualaikum. Salam. Gak masuk lagi nih. Cet, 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 main apaan, Pak, ya, buset? Ah, lu mah kagak ngerti, Bang, nih game luar negeri nih, Bang, PUBG. Waduh, Lu mah kebanyakan keliling kampung jadi kagak tahu kan game terbaru. Luar negeri lu banggain. Nih, ngomong-ngomong, tumben-tumbenan lu nongkrong ke pos gua. Oh iya lu. Emang kagak nongkrong sama kaum lu tuh yang kelang? Ya kelam. Lah terus? Masa lampau dong, Bang. Waduh. Aduh, si Hana nama buat lagi bebenah kamar. Oh. Ah, mati kan tuh. Ah. Eh. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Bye. Allah. Nah, ini ada. Astagfirullahaladzim. Bener, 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 bener. Ini nih, lagi nih gorengan taruh bangku jadi duduk apa? Lu, ah, Kenapa sih, Teh? Girang banget. Gini. Cang, cang, cang. Apa? Pan, Geseran dikit. mau sih? Nggak kelihatan di kamera. Wah, puji. Mantap. Apa? Lu Akhirnya, God. Akhirnya apa ini? Bye. Ada apaan sih? Pelan-pelan apa? Gue punya anak juga. Anak. Iya. Wah, enak dah jadi ada teman main gundu. Asik kalau gitu, Macang. Jangan ajak main gundu tuh, ajak yang tadi main lu. Aja mah nggak ngerti baru kecil. Beneran anak lu? Wujuh. Ya beneran lah, Mas. Emang anak siapa? Gini-gini gue bisa bikin kesebelasan ntar di rumah. Alhamdulillah. Banyak bener. Baru. Berentek kayak kucing. Iya. Terus, terus. Ya udah. Apa? Ini sekarang gue minta bantuan lu. Bantuan gua. Yoi. Beres dah bantuan mah. Bantuan Gue mah lagi juga. seneng. Tapi kalau jadi gini dulu nih, kalau bantuan masalah buat beli popok, gua nggak bisa dah. Kenapa? Nggak bisa. Ya anak gua aja belum brojol, masa dah gua beliin, masa ntar bini lu aja. Ya, Lu apa PA? Itu siapa? Maksud gua bukan popok. Apaan? Gua Hah? nyuruh lu, Ya, lu paranin badut. Badut. Emang siapa yang ulang tahun? Kan ulang tahun. Terus bini gua lagi ngidam sama badut. Tuh. Ngidamnya sama RT ada-ada aja. Oh, Nih makanya lu gua suruh tungguin tuh badut di depan. Ini baru 2 minggu nyidamnya udah aneh-aneh aja. Apa gimana ntar 4 bulan? Suruh ke genteng lu, panjang. Ya namanya orang lagi begini, terus gua lagi seneng kan. Tapi udah ada badut ya, Cang? Ya udah, makanya gua suruh kayak buat nemuin tuh badut. Sejak kapan, Cang, punya kenalan badut? Sejak Cang tadi lewat pohon di jalan. Astagfirullahaladzim, Cang, Cang. Jangan nyembah-nyembah pohon, Cang. Astagfirullahaladzim. Eh, itu musrik, Nggak musrik. boleh, ya ampun. Ya. Cangku nggak bisa begini. Kalau bukan cang gua udah kelepak Ya. kepalanya nih. Nggak ngaji sih. Astagfirullahaladzim. Ya. Bujuk, masih bocah lu keplak-keplak kepala gua. Lu yang gua gibang kepala lu. Eh, bujuk. Lu gimana sih nyembah-nyembah pohon? Ya ampun lu. Paham. Untung RT lu, kalau warga mau gua keplak kepala lu. Ini lagi, kepala gua pengen digeplak kayak bawang putih. Jadi gini, Bay, God. Itu gua di pohon, bukan nyembah. Gua gini-gini juga taat beragama. Gitu emang. Ah, jadi gue tuh di pohon gue ngeliat tuh banyak pamflet, pamflet makanan, pamflet segala macam sedot WC tuh, sedot muka lu. Oh, yang kayak ada tulisan guru ke rumah gitu. Nah, Oh, lu iya, tahu. iya, bener-bener. Nah, dari situ gue pikir gue carilah ke pohonan. Gue pikir ada tuh nomor telepon badut. Tapi ketemu, Cang. Ya kagak. Alhamdulillah pohonan di Kedoya Utara mah kagak ada yang kayak begituan. Bersih. Bersih banget. Ular bulu aja sampai takut. Berarti Iyalah. Alsip kita jago juga ya. Ngapa jadi urusan sama dia? Pohonan mah tetep gua yang Oh, bukan gua dia. yang rawat. Dia mah jagainnya ronda doang. Nah, ada untungnya nih. Di jalan apa? Gua di jalan ketemu si Paul. Paul. Paul yang badannya gede, yang dulu lu sering main gangsing di kuburan. Oh, yang ginanya hitam banget nih. Iya, kling. Yang hidungnya gede banget. Oh, Ya. iya, dia ngasih tahu gua kalau mau badut pakai badut bekas dia yang dulu pakai ponakannya ulang tahun. Ya, emang dia mah sama-sama lah, badut juga. Tadinya gua pengen panggil dia. Nah, emang cuma mau jadi badut, Cang? Bukan dia, Bay. Terus? Dia punya kenalan. Oh. Gua dikasih nomor telepon tuh badut. Gua telepon. Nah, dia lagi OTW nih mau ke rumah gua. Makanya nih gua suruh Hansip jemput tuh badut. Lu tungguin di depan gang. Ya, Dia pakai kemeja warna putih. Meja doang putih. Meja putih, pokoknya katanya sih ya badan-badannya gede, gitulah. Oh. Pokoknya pakai kemeja putih. Jemputnya di gang. Jemputnya di gang. Gampang dah kalau cuma jemput doang mah gua bisa. Ya Jadi, yuk, yuk, udah, yuk, sono. yuk, yuk, yuk. Ayo jalan dah. Naik kapan? Di jalan, ntar badutnya mau gua suruh naik motor. Lu yang bayar ojeknya ya. Iya, ntar gue yang bayar. Ojeknya si Edi aja. Ya kalau dia liwat, kalau kagak. Iya, kalau dia yang naik. Oh, dia suka keliwatan aja di sini. Eh, yaudah gua jalan deh ya. Ya udah sama jalan. Ayo, bye, bye, bye. Ayo dah. Lu di sini aja, Bay. Lu aja jalan sendirian, Bay. Iseng kan gua jalan Sono. sendiri. Lagi gua Tugas lu ada lagi. apaan tuh? Lu ajak manusia teman-teman lu yang super-super kelam buat datang ke rumah gua. Oke dah siap kalau Pak gitu, RT Cang. mau nonton badutnya rame-rame. Yaudah, gitu mah siap. Makanan Cang. ntar gua siapin di rumah ya. Ya, Lu kasih tahu dah. tapi itu jajan tambahin aja. Wah, bener-bener dicalok. Kemarin goceng. Udah, pokoknya ntar gua lu beres. Sayang lu. Astagfirullahaladzim. Ya. Apa bener ya ini gangnya ya? Apa saya salah ya? Bener kok. Tapi kok sepi ya? Biasanya Jakarta rame. Maaf mas, kebetulan banget saya tumpang nanya mas. Ini gang Leki Pali mas. Bener maksudnya mas? Oh, abis jatuh cinta mas. Oh nangis. Saya hibur dah. Nang ning ning nang. Galak banget masnya, saya nanya doang. Dun. Ya, lu bener-bener bocah dicari. Bapak lu ono nyariin dari siang. Ya malah mojok di sini nyender. Bet, ya. Palingin lu, pulang sono pulang. Ke bapak lu ngelapor lagi ya kagak-kagak. Balik dah. Tuh, buku jatuh lagi. Pulang kita, pulang. Bapak nyariin. Sono pulang. Nih gua bagi duit. Sono. Lah, bocah. Ya, gua kasih ceban malah gua dikasih 20. Bocah PA, sering-sering ya. Emang tadi kenapa mas? Hah? Kenapa tadi? Si itu masih siapa namanya? Dundun. Kenapa Dundun. emang dia? Dia mah bocah rada-rada. Tadi saya tanya malah nangis mas. Dikirain saya setan. Kamu bukan setan, jin. Apa mas? Hah, kagak. Ini ngomong mau kemana? Oh, mau ke R. Bukan, begini. RT, iya RT. RT. Iya mas, RT mas. RT dia bilang warna putih. Oh, jangan-jangan ini nih manusianya nih. Coba lihat. Ada bobo gembolan lagi begini. Jangan-jangan lu nih. Ternyata bilang baju putih. Iya baju putih. Tas-tas gembol begini. Kebetulan pas banget. Ayo mau gue temenin. Mas tahu mas? Tahu, emang lu yang ditunggu-tunggu. Ayo. Alhamdulillah. Tapi jauh rumahnya, ada 50 kilo. Jauh banget mas. Makanya. Tuh lah noh. Ini naik ojek aja ya. Waduh, kebetulan mas orangnya capean mas. Ah iya, 50 tapi. Kemahalan mas. Alah, itu udah paling murah sama dia kan 50 kilo. Lu dari mana 50 kilo gocap? Satu-satunya mas. Ah, udah. Ada order nih. Kenapa sih, Dil? Anterin gua. Mau kemana? Rumah RT. Ayo dah. Astagfirullah. Belum naik apa? Ya udah kita kudu jaga keselamatan. Lu mau duit gak? Iya boleh. Wah, tumben lu ngasih. Bisa nebeng lu. Kita kan CS. Nih, helmnya pegang dulu pakai. Aduh, ribet banget nih. Ayo, ayo, ayo. Tumben nih jangan beban kedua nih. Astagfirullahaladzim, Del, Del, buset, lu bawa beras? Beras, beras. Eh, tamunya RT. Lah. Anterin ke rumah. Iya. Buset deh. Lu berani sama RT? Cepetan, ini ditunggu-tunggu. Ini orang paling spesial hari ini ditunggu-tunggu kan? Kan? Bukannya begitu, ini revolver orang gede. Udah. Udah mas, cepetan mas. Lapar nih. Udah kurus begini mas. Segini lu bilang kurus, rival gua nih kesianan. Terus gimana gendutnya? Ayo. Lu 10.000 Jalan ya. suruh angkat ini yang gua beras 2 ton urusannya nih. Lu jadi ojek di kerjaan lu, Bos. Ada-ada aja lu ah. Udah, Banget dah. Sol. Ayo, Mas. Emang. Bang, badutnya datang jam berapa? Sabar apa Neng? Ntar gue jadi dateng tuh badut. Udah gue suruh Hansip. Marahin. Ah, lu tahu aja. Di rumah gua ada minuman sama makanan. Lu tau dari siapa lu? Kabarin Bayu Pak RT. Oh, pantes. Sering-sering aja begini Pak RT. Sering apaan? Pak RT ngidam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Orang lecet datang calon nih. Nyangkut. Masuk, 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 masuk. Mana nih dia pada? Duduk. Mak. Duduk, duduk, duduk. Lu beliin sirup dulu di warung. Sirup? Ya. Ini sirupnya Ya. habis ya. Sono. Temenin no. Temen, lu sama-sama kelang. Eh, buruan, buruan. Nih gua aus banget nih. Beli sirup dulu ya. Duduk si Bayu. Ya, ntar gua ganti uangnya. Mana si Ed? Dia naik motor, gue nyampe duluan. Oh, sengaja nih. Ya, iya nih lama banget sih lo. Lama banget, lama banget. Lu tidur. Tidur pala lu tidur. Terus buset gua hujan nambal banget sampai 3 kali. Terus sampai set orang gede banget lagi. Ya Allah. Lu masih ceban doang lu. Ah, lu. Mas, ceban berapa bang? Ceban 10.000, Mas. Lah, saya ngasih 50.000. Kebiasaan nih begini nih. Ntar minta sama RT sisanya. Tadi gua udah buat beli rokok. Rokok, rokok. Eh, ini orang nih ajak. Ayo, ayo, masuk. Gede banget lagi. Ini lagi gembolan dibawa-bawa dari Iya. tadi. Gue pegangin aja, gua bingung sama lu. Lu nggak perlu dikasihin lah. Ya, yang lagi jatuh lagi. Ah, bener ya mas. Eh, temen gua. Minum, minum. Kita minum ya. Minum, minum. Assalamualaikum. Ah, ini dia nih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Elah. Eh. Duduk, duduk. Teh, Duduk, duduk. teh. Nih, coba lu. Eh, udah. Ngapain duduk? Main situ cepetan. Ih, orang udah pada nungguin ini. Main ngapain? Ya main badut. Badut. Gimana sih? Ih, Kok ngapain duduk? Ayo joget. Ih, orang penonton ini udah nungguin. ini badut? Gua dari tadi kucing badut. Iya. Mana? Pesanan sirupnya. Kakanda, Adenda. Hah? Akhirnya nyampe juga, saya tungguin. Saya kira besok. Cing, gimana cing? Di teleponnya nggak diangkat. Lah, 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 lah. Ngapa jadi modelnya begini kayak film jalinan kasih? Minggir, minggir, minggir. Badut mau main. Udah dateng bang? Mana? Lah ini gede banget. Masih jadi badut sekarang? Oranan. Mas badut. Bukan mas. Lah, lu gimana sih, Bos? Ini abangnya Hanan. Mau nemuin Hanan, udah lama nggak ketemu sama Hanan. Lu ngapa kagak ngomong? Gua pikir mau badut, mau buntelan begini lagi. Ya, segimana ini? Gua pikir. Gimana? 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 Lu tahu. Ya terus. Makan dah tuh. Biarin. Sain lu. Lu yang jadi badut nih buat bini gua. Joget, joget. Lucu juga sih, main bang.